Já, mér finnst þetta bara gott framtak hjá Nýherja og í samstarfi við Canon að hérna efna til svona dags og það greinilega mikill áhugi á þessu. Þetta var fljótt hérna fullbókað og svona þegar vorum að skoða þetta í byrjun þá vorum við svona að meta hvort það yrði mikil ásveikni í þetta eða ekki en það sýndi sér strax að þetta bókaðist upp á 2-3 dögum þannig að það er greinilega áhugi fyrir þessu. Og hérna Canon kemur inn í þetta utan og kemur hérna með sérfræðinga utan með fullta búnaði til að leyfa fólki að prufa. Svona stærri og dýrari búnað sem að fólk hefur yfirleitt ekki svona aðgang að prófa nema að það þekki einhvern sem á hennar búnað. Og sjálfurinn sé ég nú hérna slatta að dóti sem að væri nú gaman að prófa. Og hérna þar sem að ég nú aldrei nota neitt annað en Canon og það nú af því að þessar vélar hafa ekki verið að klikka sko 7-9-13. Að ég muni, það er bara, þetta virkar bara í öllum aðstæðum og við erum oft í mjög erfiðum aðstæðum hér upp á jöklum og fjöllum og slæmum veðrum og bara þetta bara svín virkar sko.